Hi guys, tuni hi, tusun hi, hiche gulsoh hi, bu a kakichol pen in kamasanga hung lhai in, kakel hoina, tenggol hi kakichoi a, kadel a, atuntun chilai hi kajep le, ajam kit in, chujou a chu, hilai atuntun hi kajep pi le, achat thei tapon, chacha lu hi ol a kajep ma, katha hin. Gancha vul gam a kimangcha ho dinga, apoimo pen tah chu, June, July ahung hi kalse hi, kengkoh kise ngai in, chuteng le, tenggol khat kichoi ngai in ahi. Ajeh chu, gul toh hin kitoh teng le hin, gul jong hin eikichat hin, kinga hin. Mihem in jong gul chu, ikitohpi a imu teng le, kikicha kit, kiking kit ahi. Ahin hiche video a kasei nom chu dang hipon, gul chu itha ding teng le, ithana ding mol sanga chu, gul chu asao joh le ei dinga danger ahi. Hichea chu tehse hon gul chu najep lih ding ahile, najep lihna mol chu agul sanga chu asao ngai e kiti ahi na. Hichea chu chichih theina pa chu imanchah theina ding uva chu mol chu gul sanga chu asao joh ngai ahi ti pa chu kahin seipeh nom u hintin. Ipi chu hile chingthei tah in kimangcha utin, gul le tang a kona chihthei ngai in, kisuhkhahna a kona chihthei ngai in, ibonchauvin Pathen in eiveng cheh tauhen.